Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv yuav los hais ib txoj ntawm no, kuj yog tias ib qho ntawm no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug sister muab nyob rau teb chaws Nplog muab tuaj na. Tab sis ua ntej kuv yuav los hais no, kuv yuav rov qab los hais txog kuv tus Facebook me ntsis rau nej. Tsam ib ntsis pas tas kuv hais tsis tag na yom, tsam nej ho xav hais tias ua cas kuv ho paub hais tias tus sister ntawd yog tus mus report kuv thiab mus ua li ntawd rau kuv tus Facebook no na yom. Kuv hais rau nej hais tias tam sim no txhua tsav txhua yam ces nyob hauv YouTube tag nrho li na. Yog nej tus Facebook muaj teeb meem los yog YouTube muaj teeb meem, nej rov qab mus ntaus kiag hauv YouTube xwb lawv qhia nej tag nrho no na yom. Vim hais tias kuv tau kuv ho paub tias tus sister ntawd nws yog tus report kuv no mas, kuv mus ntaus rau tom YouTube no hais tias how do I know who report me in Facebook no na yom. Ces lawv yeej qhia kiag na, lawv qhia kiag ces yuav tau ua rawv nkaus li qhov lawv qhia ntawd no na yom. Ces kuv thiaj li ua raws nkaus li ib yam lawv qhia nyob rau hauv YouTube no na. Ces kuv thiaj li ua raws li ntawd ces kuv thiaj mam mus pom tau hais tias tus sister ntawd yog tus muab kuv report no na, tus tswv ntawm daim video ntawd yog tus muab kuv report mus rau tod no. Tej zaum mas nws yuav xav hais tias nws report kuv ces tej zaum kuv tsis paub nrhiav nws no na yom. Vim rau qhov kuv twb tsis paub tias nws yog tus tswv no, tab sis mas thaum kuv mus nrhiav tau ces, o, ua cas nws yog tus report kuv na, ok. Ces kuv mam li los mus ntaus nws tus Facebook ces kuv mam los mus saib nws cov video na, hais daim video ntawd nyob rau nws cov video no na yom. Ces kuv thiaj paub tau hais tias tus sister ntawd yog tus siab me me es report kuv mus rau tod no na yom. Tiag tiag yog nws siab loj mas nws tuaj pom mas nws yuav tsum noog yus hais tias, o, daim video no yog kuv daim os, ua cas koj ho tau coj los tso no, yog koj rub tom kuv los los yog leej twg muab rau koj no na yom. Kuv yeej hais ncaj ncaj rau nej tias daim video ntawd mas yog lawv muab xa rau kuv xwb no. Ces thaum kuv yuav muab tso ntawd los kuv hais los tus ntawd yeej hais tias, o, tsis yog kuv li, kuv muab tom lawv los xwb thiab no na yom. Tab sis mas nws ho tsis qhia tus Facebook rau kuv tias nws muab ntawm leej twg los. Ces kuv thiaj li tau hais cov lus li pas tas kuv hais ntawd na yom, tias leej twg pom no ces yog tus tswv pom no ces yog tsis kam kuv muab tso ntawd sau ntawv qhia kuv muab tshem no na yom. Tab sis nws tsis qhia kuv ces nws cia li muab kuv tua li kuv hais ntawd na. Tab sis kuv vam thiab cia siab tias koj tus sister ko ob peb hnub no tej zaum koj pom tias kuv siv tsis tau kuv tus Facebook no ntshe koj yuav zoo siab thiab luag ntxhi na yom. Tab sis kav tsij khaws koj txoj kev zoo siab thiab kev luag ntxhi ntawm koj nyob nrog koj mus kom tag ib txhis no na. Kuv vam thiab cia siab tias koj yuav tsis mus ua yuam kev rau lwm tus, yuav tsis muaj ib hnub twg koj yuav tau nyuaj siab ib yam kuv no na, ok. Yog kuv lub siab yuav me ib yam li koj ces koj tua tau kuv tus ces kuv yeej mus tua tau koj tus thiab os. Koj xav hais tias tej zaum kuv zoo li no xwb es kuv yuav tsis paub ua li ntawd rau koj no, tab sis mas kuv kuj paub thiab no na yom. Tab sis kuv tsis yog ib tug neeg es yuav zoo li luag tej es yuav koj tua kiag kuv tus ces kuv mus tua kiag koj tus no, kuv tsis zoo li ntawd na yom. Vim kuv paub tias peb laj laj tsim tau ib tug Facebook, neeg los caum peb coob coob, kuv mus saib koj neeg twb caum koj txog 48 phav leej nkaus no na yom. Yog ntawd kuv kuj tsis xav kom koj tau kev nyuaj siab yam li kuv thiab no na. Qhia li ntawd xwb. Qhov ntawm no ces kuj thov txim uas muab tham ntev zog na yom. Yog li ntawd no tus sister no muab qhov no tuaj rau kuv hais, kuv xav kuv yuav ua ntej kuv yuav muab hais no kuv kuj tsis paub hais tias es nws hais li ntawd es Mis Kws mag kaw lawm los, los yog ua li cas, vim rau qhov kuv pheej mob siab ua kuv tus Facebook xwb, ces kuv tsis tshua los tom YouTube no. Tej thaum kuv hais cov neej neeg tom tag kuv muab phauj kiag phauj kiag rau tom YouTube no xwb, kuv tsis tshua los rau tom no ces kuv thiaj li tsis paub txog Mis Kws lawv cov teeb meem lawm no na yom. Kuv tsuas paub txog puag thaum hauv paus uas lawv xa Mis Kws tuaj rau kuv thiab tus Hmoob Mes Kas rau kuv es kuv muab tso es sawv daws cem cem kuv ntawd na, coj kuv mus hais phem phem li ub li no ntawd xwb. Tab sis tom qab ntawd ces nej sawv daws ho paub qhov tseeb ces lawv ho rov qab los hais Mis Kws lawm xwb no na yom. Ces kuv tsuas paub txij li thaum uas kuv muab Mis Kws thiab Mis Kws tus hluas nraug Hmoob Mes Kas nkawd, tus hluas nraug Hmoob Mes Kas tso xwb, twb tsis tso Mis Kws na, ok, thawj thawj zaug ntawd na. Ces kuv tsuas paub txij thaum ntawd los xwb no na yom. Tab sis tus sister no nws ho muab qhov no tuaj rau kuv hais no ces kuv thiaj xav paub hais tias es nws hais li no es Mis Kws mag kaw lawm los yog ua li cas no na. Ces tus sister no hais ces nws hais li no, nws hais tias, Paj Zoo, kuv xav kom koj muab cov lus no hais rau nej cov Hmoob nyob rau sab teb chaws Amelikas thiab los mus rau cov Hmoob nyob rau sab teb chaws Fab Kis. Yog nej xav li cas rau ntawm Mis Kws lawm es nej pheej pom Mis Kws zoo tag npaum li. Yog nyob li peb cov Hmoob nyob teb chaws Nplog no ces Mis Kws twb yog tus ua rau peb cov poj niam no poob ntsej muag tag li lawm. Qhov poob ntsej muag tag no no mas vim yog li no na. Yus los ua luag niam yau xwb los yus los tsis hlub luag cov me nyuam, yus los muab luag cov me nyuam cov tub nyab ntxhais vauv mas muab cem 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 ua no tsw nyuj qua nees zis los yog li cas no nyob ua no cem ciaj dev tag li na, es cem phem phem xwb es peb cov poj niam no mloog tau es peb twb txaj muag rov qab rau peb tus kheej hais tias ua cas yuav ua rhuav peb cov poj niam no lub ntsej muag luaj li no na yom. Tab sis ua cas nej cov Hmoob nyob rau txawv teb chaws es nej ho pom Mim Kwm zoo zoo tas zog, es nej mas niaj hnub mus hais no Mim Kwm qhov zoo thiab nej niaj hnub hais YouTube thov nyiaj yuav los mus tso Mim Kwm xwb, thiab tseem ho muaj no ib tug yuav xa nyiaj los tso Mim Kwm es yuav tos Mim Kwm tuaj mus rau no, cov yog Fab Kis los yog Australia no kuv tsis nco qab na, ok. Es tseem yuav tos nws tuaj mus thiab na, yog nej xav li cas lawm os, es nej tsis pom Mim Kwm qhov phem li los? Yog tias cov neeg ua phem es nej pheej pab pab li no ces cov neeg ua zoo yuav tu siab ces lawv yuav tsis muaj qhov mus ua zoo lawm ces lawv yuav los ua phem lawm xwb, vim rau qhov ua zoo tsis tau kev pab, ua phem mas neeg pab pab thiab qhuas qhuas no na yom. Es no xav kom koj cia li muab hais kiag tso rau koj tus YouTube thiab Facebook kom neeg paub. Es no ho pab sau ntawv qhia thiab seb yog nej ua li cas tiag no na yom. Tus sister qhov no ces tag li no na. Yog li ntawd ho muaj ib tug brother nws sau tuaj rau kuv thiab nws hais lus tuaj rau kuv na, nws hais tias, Paj Zoo, yog vim li cas nej cov Hmoob Mes Kas tim nej na, xav kom koj muab hais kiag rau nej cov Hmoob Mes Kas ntag na. Mim Kwm na, nyob rau peb lub teb chaws no na, kuv tus laus laus kiag li kuv no na, kuv twb tsis nyiam na. Mim Kwm es phem li phem na, no nws los ua video li ntawd siv app kho nws thiab nws ua no, ua zoo zoo li ntawd es nej thiaj pom hais tias nws zoo zoo nkauj no xwb na. Nej los pom kiag Mim Kwm tus tiag tiag, Mim Kwm niag zoo nkauj mus ntawd cas Mim Kwm ces zoo nkaus li niag poj ntxoog sawv tom qhov tshauv los xwb na. Es kham nas tias kuv tus thaub laus laus li kuv no es kuv twb tsis nyiam Mim Kwm na. Es ua cas nej cov Hmoob Mes Kas tim nej mas ua yog tus twg los tus yuav mus hais qhuas Mim Kwm mas zoo npaum ub npaum no, nws yog neeg zoo li ub li no mas yuav los yuav Mim Kwm, tus yuav los yuav Mim Kwm los muaj, tus yuav los, tus tawm los hais li cas rau Mim Kwm los muaj li, tsis muaj ib tug neeg hais txog Mim Kwm qhov phem li. Yog ua li cas rau nej cov Hmoob Mes Kas lawm no na? Yog xav kom kuv muab hais rau tom kuv tus YouTube thiab Facebook thiab, nws hais li no thiab na. Yog li ntawd ces kuv yuav los teb ib qho no rau neb ob leeg na, ok. Hais txog peb cov Hmoob Mes Kas ces kuv tsis tau los mloog Mim Kwm ces kuv tsis paub hais tias Mim Kwm ces Mim Kwm cov tub cov nyab li cas no na yom, thiab kuv tsis paub txog hais tias es yog Mim Kwm mag kaw los yog li cas nej pheej hais li nej, tab sis raws li qhov kuv yuav los teb koj neb ob qho no no ces kuv los teb li no na. Nej lwm tus nej yuav xav li cas nej mam sau ntawv hauv no, nkawd yuav tuaj saib thiab nkawd yuav tuaj nyeem nej cov comment no na yom. Tsis hais tom Facebook los YouTube, tab sis kuv tus Facebook nkag tsis tau lawm, ces tej zaum nkawd kuj yog yuav tuaj saib hauv no lawm xwb lauj. Raws li yam ntawm kuv no mas kuv xav hais tias peb cov Hmoob Mes Kas nyob rau teb chaws no ces cov pom tau hais tias Mim Kwm tseem zoo zoo no ces yog tsawg tsawg leej xwb os kuv xav na. Vim rau qhov kuv tsis tau los mloog nej cov no ces kuv tsis paub yuav teb li cas na ne yom. Tej zaum yog tsawg tsawg leej xwb, tab sis yog cov muaj siab muaj ntsws, cov neeg zoo es lawv paub txog tias qhov phem qhov zoo nws hais yog tsis yog, kuv xav tias tej zaum lawv yuav tsis tawm los qhuas thiab no ne yom. Tej zaum cov tawm los qhuas qhuas Mim Kwm ces tej zaum kuj yog cov ua li yam los hais nws nyiam nyiam mus ua si rau sab Nplog teb na, ces nws thiaj li no tsis pom hais tias Mim Kwm yog ib tug phem no xwb. Es txawm tias kuv teb li cas los qhov twg tsis yog los nej zam txim no na yom, vim rau qhov kuv tsis tau los mloog Mim Kwm nej tej teeb meem, lawv cov teeb meem nyob hauv no ces kuv tsis paub teb rau nej, rau neb ob tug thiab no na yom. Tau kuv ho teb los vim rau qhov thaum kawg no tus sister hais rau kuv tias kom kuv teb ib qho thiab no yom, tab sis mas kuv tsis paub teb ces kuv tsuas teb no xwb hais tias tej zaum yeej muaj ib co nyiam thiab yeej muaj ib co tsis nyiam thiab no na yom. Es no kuv tsuas los hais li no xwb, nej ho pom li cas no los nej ho comment rau hauv no thiab es kom nkawd tuaj nyeem thiab seb yog vim li cas peb cov Hmoob Mes Kas thiaj pheej pom tias Mim Kwm zoo no na, ok. Vim rau qhov tias lawv cov Hmoob Nplog mas lawv pom tau tias nws coj li ntawd mas tsis zoo, nws los cem tej tub nyab li ntawd mas tsis zoo no yom. Tab sis peb cov Hmoob Mes Kas mas yeej tsis hais txog Mim Kwm ib qho hais tias tsis zoo li, peb mas tab tias Mim Kwm zoo li zoo xwb, tseem yuav kev nyiaj mus tso Mim Kwm thiab no ces ua li cas no los nej ho mam message hauv no. Bye.